Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 15 kaw nna 26 du hkra rai nga ai. Dai n san n seng ai nat gaw masha langai mi kaw nna pru mat wa nhtawm, hkraw hkrun ai shara hkan hkringsa shara tam hkawm wu ai. N mu jang, shi tsun ai gaw, "Ngai pru kau da ai nye a nta de ngai bai nhtang wa na nngai," ngu wu ai. Bai du wa yu yang, dai nta gaw asan awan ye shatsawm da nna, grai htuk manu nga ai hpe wa mu ai. Dai shaloi shi bai pru mat wa nna, shi hta grau n hkru ai nat sanit hpe shaga wa nhtawm, shanhte shang nna, dai nta e nga nga ma ai. Dai rai nna, dai masha a hpang jahtum na mabyin masa gaw shawng na masa hta grau mat nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, n san n seng ai nat shi a nta de bai nhtang wa ai lam na lu ga ai. Shinggyim masha ni hta e kaja ai hte n kaja ai galoi e mung rau nga nga ai re. Dai majaw, gara wa hpe lata la nna, gara wa hpe kabai kau da na ngu ai hpe mung, Karai Kasang gaw myit sawn yu chye na matu, machye machyang jaw da nga ai. Anhte shinggyim masha ni she wang lu wang lang, Madu a myit hte Karai Kasang hpe chye lata la na ra nga ga ai. Hkristan a prat hkrun lam gaw, loi ai lapran lam hpe lata la nna hkawm sa ai prat n re. Langai n rai yang langai hpe hkrak lata la nna hkawm sa ra nga ai prat re. Dai zawn lata la na matu, myit marai hte wenyi n-gun mung rawng ra nga ga ai. Madu Karai Kasang tsun ai gaw, "Ngai hpang maga n nga ai wa gaw, ngai hte nhtan shai ai wa rai nga ai. Ngai hte kahkyin gumdin n re ai wa gaw, ayai aya rai nga na ra ai," nga nna Chyum laika hta tsun da ai re. Shing rai, san pra ai wa sara byin Yawhan Pawlu lahkawng tsun ai gaw, Madu Karai Kasang hpang e hkan ai ngu ai gaw, n hkrit n tsang, shakut hkawm sa ra ai hkrun lam langai mi rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Shing rai yang, nang ngai anhte Hkristan prat hkrun lam hta hpa baw lam ni hpe n hkrit n tsang shakut ap nawng lam ni galaw sa ngut sai kun? Madu hkum nan, Madu myit sumru la mai nga ga ai law.